こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はブッダガヤでの滞在を終え、ダランサラへ戻られました。国連による中国の普遍的、定期的審査は加盟国によるチベット人の人権への異例の支持を得た一方で、中国は批判を抑制しました。第12回アジア仏教と平和会議の決議で、ダライラマ法王を仏教界の普遍的な最高指導者と宣言しました。年末に出席大臣はヨーロッパ諸国と南インドへの公式訪問を開始しました。ツルトゥルムギャツ中国連絡官は、非暴力抵抗ハイテク全体主義、中国の未来に関するシンポジウムに参加しました。チベット駐台湾代表ケルサンギャン先氏は、台湾におけるチベット仏教の現状と将来の展望についての議論するフォーラムに出席しました。チベットハウスブラジルはテンジワンギャリンポチェとのトークセッションを開催しました。今週月曜日、ダライラマ法王14世は、ブッダガヤでの1ヶ月の滞在を終え、地元のチベット人、信者、大勢の支持者からの熱烈な歓迎を受け、無事ダラムサラに戻られました。I visit different places. So everything according my own wish, very successful. So now today I return my own place. So thank you.ブッダガヤ滞在中、法王はチベット人、ヒマラヤの人々、地元の人々、外国人など様々なコミュニティから集まった僧侶、日僧、大勢の信者たちに一連の教え、感情を授け、儀式を行いました。それに先立ち、法王はシーキム政府の要請により、関東で37の菩薩の実践について教えを、続いて西ベンガルのサルガラを拠点とする瀬戸ギュドゥ僧院で法話を授けられました。今週火曜日、中国の第4回普遍的定期的審査 UPR において24の国連加盟国が口頭声明でチベットとチベット人に言及しました。このうち21カ国がチベットの人権状況について深刻な懸念を表明し、23件の勧告が出されました。中国の人権記録はチベット人、ウイグル人、香港の反体制派に対する中国の処遇をめぐり厳しい審査の対象となりました。中国の審査でチベットを取り上げた国々は、オーストリア、オーストラリア、ベルギー、カナダ、チェコ共和国、デンマーク、エストニア、フランス、ドイツ、アイルランド、日本、リトアニア、モンテネグロ、オランダ、ニュージーランド、ノルウェー、ポーランド、スウェーデン、スイス、イギリス、アメリカです。加盟国による声明が中国のチベットにおける人権侵害を幅広く取り上げたことにより、文化的なジノサイドと政治的な洗脳に焦点を当てた北京の人権記録の見直しが促されました。特に文化的、宗教的権利に対する中国の抑圧が大きく注目されました。加盟国はチベットにおける人権侵害を危惧し、特に100万人以上のチベットの子どもたちを家族、言語、宗教、文化から引き離した植民地的寄宿制学校の廃止を求めました。また私立学校の認可、恣意的に拘束されたチベット人の解放、国連代表のチベットへの自由なアクセスも求めました。
例によって中国政府はチベットにおける寄宿制学校を教育を平等に受けるための都市人口と農村人口の格差を埋める集団として出張していますが、学校のカリキュラムがチベット人の若い学生たちのチベット語やチベット文化を損なうものである可能性があり、それを否定する証拠を中国側は提示できませんでした。中国代表団はチベット人が宗教の自由と文化的権利を居住していると主張しましたが、その根拠となる時計はほとんどありませんでした。また、移転政策についてはチベット人の同意のもとに行われていると説明しました。中国大使は批判に反論し、これらは中小中国への攻撃であると非難しました。情報国際関係省のカマチン事務局長は、国連の中国の審査でチベットを取り上げる国々の数の実質的な増加を称賛しました。普遍的定期的審査はすべての国連加盟国が5年ごとに他のすべての加盟国の人権記録を審査する機会を与えられるプロセスです。Canada recommends that China, 1, implement the recommendations set out by the CSCR and CEDAW, end all coercive measures imposed on Uyghurs, Tibetans, and other ethnic minorities, including forced labor, coercive labor transfers, forced sterilizations, and mandatory residential schools. And guarantee this right, including in Hong Kong. 3, immediately abolish cursed residential school systems imposed on Tibetan children and ensure that persons belonging to minorities can fully enjoy their cultural rights and use their own language. And 4, ratify OPCAT. Thank you. China release all arbitrarily detained individuals, many of whom were named by the UN Working Group. Cease harassment, surveillance, and threats against individuals abroad and in China, including Xinjiang, Tibet, and Hong Kong. Cease discrimination against individuals' culture, language, religion, or belief, and forcible assimilation policies, including boarding schools in Tibet and Xinjiang. And torture, unjust... 中国の第4回普遍的定期的審査の深夜の今週の月曜日、ジュネーブの国連人権理事会ビルで、ヘルシンキ人権財団主催による中国の第4回普遍的定期的審査チベットの人権が焦点にと題されたサイドイベントが開催されました。イベントではチベットにおける信教の自由の侵害を強調したチベット事務局ジュネーブのチェネチョキ代表、チベットにおける強制的な寄宿制学校について発言したチベット行動研究所のラドン・テトン所長、チベットにおける経済的、社会的、文化的権利の侵害について指摘したチベット国際キャンペーンの調査監視ユニットのプジュンケツリン氏が発言しました。司会はドイツのチベット国際キャンペーン事務局長のカイ・ミオラ氏が務めました。また、アメリカのウズレゼやチベット問題特別調整官がビデオメッセージを通じて支援を表明しました。In addition, as special coordinator, I'm proud of the United States' long-standing leadership in bringing awareness to and promoting accountability for the PRC's human rights abuses in Tibet. We continue to call on the PRC to resume meaningful and direct dialogue with the Dalai Lama or his representatives without preconditions at the highest levels of our government. We also continue to take strong actions against officials involved in abuses within Tibet, including visa restrictions on PRC officials for their involvement in the forcible assimilation of more than 1 million Tibetan children in government-run boarding schools, and global Magnitsky sanctions. His Holiness the Dalai Lama reminds us that we are all interconnected. What happens in Tibet does not happen in a vacuum, but concerns us all. In tomorrow's review and in the future, let us take this interconnectedness to heart by promoting dialogue and collectively building a freer, happier, and more just world for all. 1月17日、18日の両日、第12回アジア仏教と平和会議の総会がニューデリーで開催されました。宗教文化省からは中央チベット政権代表としてチミ・ツェヤン書記が参加しました。アジア仏教と平和会議インドナショナルセンターのソナム・ワンチュクシャスポ事務局長は会議で採択された決議文を読み上げました。同決議はノーベル平和賞の受賞を含め世界平和と人類の調和に対するダライラマ法の多大な貢献を認め、ダライラマ法14世を仏教界の普遍的な最高指導者とすることを満場一致で宣言しました。
決議はさらにダライラマ法の生まれ変わりについて、いかなる政府もいかなる個人もこの問題に干渉する権利はないと指摘し、王の誕生日である7月6日を普遍的な慈悲の日と宣言しました。会議にはインド、モンゴル、ロシア、韓国、ラオス、バングラデシュ、日本、ベトナム、スリランカ、カンボジア、ブータン、ネパールの代表者らが出席しました。中央チベット政権のペンバツニ出席大臣は今週月曜日の1月22日から2月18日までの3週間にわたるバルト三国、フィンランド、イギリス、ベルギー、南インドへの公式ツアーに出発します。予定としては1月24日から2月1日までエストニアのタリン、フィンランドのヘルシンキ、ラトビアのリガ、リトアニアのベリニュスで公式行事を行い、その後、オリーク経済サミットに出席するため、ロンドンに向かい、2月2日と3日に要人との会談と、オリーク大学の学生への演説を行った後、チベット人コミュニティとの会談するため、ブリュッセルを公式訪問します。インドに帰国後、出席大臣はこれからトゥンデンリンチベット人居住区の50周年記念式典に出席します。1月19日から21日まで開催された非暴力抵抗ハイテク全体主義と中国の未来シンポジウムにワシントン DC のチベット事務所からツルトゥルムギャツ中国連絡官が参加しました。共産主義犠牲者記念基金チャイナアクション中国民主化移行研究所の共催で行われたこのシンポジウムでは中国で著名な弁護士であり政治活動家である鄭宝氏が司会を務めました。中国人研究者ペリリン氏、サイシャ居住、民主化雑誌、北京の春編集者のフビン氏、IPK メディア創設者のワン・ルイチン氏、ウイグル人活動家、イルシャット・コクボレ氏、天安門事件生存者のローズ・タン氏など多数の著名な中国人学者、作家、活動家が招待され、今後の運動やキャンペーンについて議論しました。ツルトゥルンビャツ中国連絡官は挨拶の中で、ダライラマ法の非暴力哲学は、世界のあらゆる問題に対して対話に基づく解決策を見出すための基本であると述べました。チベット事務所の指導のもと台湾に拠点を置くチベット仏教センターの第1回会議が開催され、台湾におけるチベット仏教の現状と今後の展望を議論するフォーラムが1月18日と19日にサンチャン大学で開催されました。2日間にわたる会議では、ケサンギャツェンバワ代表、リュウ・フイジャン博士、リュウ・ユーガ居住、ウェン・シージェ居住、パン・ミン・リン居住、グジュ・リ氏が台湾におけるチベット仏教の現状と展望に関するそれぞれの研究論文をフォーラムの参加者に向けて読み上げ、台湾の人々の意思としてダライラマ法王を台湾に招くことについて議論しました。このシンポジウムは同大学のチベット仏教研究センター、グローバルチベット仏教研究センター、台湾国際チベット協会が共同で開催しました。1月14日、サンパウロのチベットハウスブラジルでは、テンジ・ワンギャリンポチによるチベットの古代ヨガの伝統における呼吸の力と題した講演が盛況のうちに終了しました。この講演には、ブラジルのコミュニティから大勢の参加があり、人々がチベットヨガに深い興味を抱いていることを示されました。リンポチはストレスを軽減し、明晰さを高め、マインドフルネスを養うために呼吸の力を活用する方法について実践的なヒントとガイダンスを指導しました。1月16日にはブラジルのセントディ・エストゥドス・ブディスタス・ボディサトワの創設者であるラマ・パトマ・サンテンシーとチームメンバーらがチベットハウスブラジルの新事務所を表敬訪問しました。訪問中、ダライラマ法の主要な公約に従い、チベットのユニークな精神的文化的遺産の保存と促進を目的とした今後の協力関係について簡単な話し合いが行われました。その後、サンパウロのリグミンチャーセンターが主催するテンジワンギャリンポチのリトリートに出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。